mwthakha, Tiprasa Accord mwthakha, One North East mwthakha, Tiprasa CM phaisakha. BJP zindabad, BJP zindabad, BJP. Neta rok chakri kwrwi, lama kwrwi, tongthai kwrwi, nongthai kwrwi, 5 bosor le achuk rokha, dalar phaki sawi phano. Bwsa. Le achuk rokha, dalar phaki sawi phano, tei bwswk le tongman sinai Tipra Motha kwma. North East mwthakha, Tiprasa CM phaisakha. BJP zindabad, BJP zindabad, BJP zindabad. Jai! Bharat Mata ki jai! Thamsa, thamsa, buko bini thamsa, bibi khe bo Congress, tei masa khe BJP. Bo khe heno thamsa, kok bai simi kai. Neta rok chakri kwrwi, lama kwrwi, tongthai kwrwi, nongthai kwrwi, 5 bosor le achuk rokha, dalar phaki sawi phano, tei bwswk le tongma. Biluji phaikha, Khumulwngo naisingkha, kate baidi khabai sidi, Tipra Motha neta rok chakri kwrwi, lama kwrwi. MDC nangna, elakani bagwi para hamkrai khaina nangna. Chini sir hai khe jebabe khaio, boni se double gun khailainai. Ang aswk kok pholokliya, Modi ji, o yak. Tini 20 kila bagmani wngwi kaisa joining soba, o joining soba ni bisingtwi tini rally bo kaisa tongo, Killa bazar hati o, twi rupa ni simi, train, TRLM office jora, ta rally khai tongo, 20 kila bagma o, joto no kwplai wngnai, BJP ni wngwi, kwbang vote nawi, kwbang kwplai wngnai. Ang asa khaio, tini o joining soba o khainai wngwi, 20 kila bagmani wngwi, tini wngya pare. Tini jotono saimano, o Killa, West Bagma Killa constituency o BJP ni candidate manjak, Boromgwnang Omor Jamatia. Logi o tongo speaker, Bidhan Sabha o achuk manjak, Rampada Jamatia bo haino, bono rekha tini. O ADC chongmari no kitingwi ADC sabni bagwi sabni kwpalo khlainai. Abono rwksawi tini lahar himbotok nugwi mankha na kwbangma. Yang nini Turipabari High Secondary School simi o nini IAS, IPS abono himbotok khlaimani. Belai kheno borok. Sir, borok branch ni himwi phaikha. School. Borok kutung bai kha. Jagani borok kwbang. Sa tha to kono kete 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 kete. Borok tamani. Tini belai kheno twima twi torwi BJP ni candidate manjago, West Bagma Killa constituency ni batainai Omor Jamatia. Obo hai kheno tini Killa lahar kwlai rwui, Killa lahar himbotok kwlai rwui, chini boromgwnang candidate manjak West Bagma Killa amchaini wngwi, tabok tei Killa ni simi, Killa school ni simi, oro head office hapano himbotok khaimani. Omo hai, bojo tete bo borok khna, san MLA bai kok sabai kisa tongnai. Sir, tini to nini paithak choba hinwi mankha. Kele Killa amchaio. Nwng je dikhe lahar himbotok tini loge sab bwswk tete borok kuthumwi rwui sir. Tini to 100 ni bara poribar, 500 kachakachi erokom voter tongmani kok. Tini je danger no omo to mungsa ya kho. 9 tarikh o Gaincha matho chini last mukhyamantri phainai chini o elaka o. Abo teisa kotor khe nuknai. 9 tarik, 9 tarik April, 3:30 somoy o, o Kaincha math, Kainchani field o, amoni yo chini last mukhyamantri leader tongnai, aphuru boro dhoroner Hambai. Tei hambai sir. Acha, belai kheno tabok borok ari, borok achukthai, achuknai tabok kwbangma neta rok, leader rok, nugwi mankha tabok, tabok achukthai, chair o borok achuk khe sai manjanai. Belai khe borok kuthum mani, yang borok kupulung taklai, omo hai ADC chongmari sabo kwplaino, sabo kwplaino. Hai, minam bai ang sir jai tongnai. Bahai ma tong sir tei noni o BJP lahar himo to bahai ma tong nung le? Ang ni kaham ma tongo, belai khusi borok kwbangmani bagwi. Bwswk jora to bwswk hajar kuthum naikha? Prai okhoni kwbang kuthum aba aswk gori thangya ba siliya borok kwbangma kuthum ha. Noni achukthai to chair o la borok kuno ma? O chair achukthai o kuthum kulo gena tei kwbangma phai tongo. Borok chini to lahar himo khainai. Hai? Borok chini to lahar himo khainai. Borok chini to himnai. Chwng de Tirpa school ni simi o. Tini de poila to, mane tini de nor paithak choba o Kila amchaio. Tei nwng nai kho, Mohila Morcha ni nai kho. Khwnai mankha na. Teibo ang boroni jonogon bai kok sai tongnai. Hari, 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 hari. Hai. Para bro. Nitya Bazar. Para? Kisar. Para. Bolson de. Bolson. Bolson. Kemi ko Bolson kisang to. Akomin ADC election nirbachon khe. Atra mo BJP posang ni kem je, nang makan ka, jonogon, jonogon tang ni. BJP support thoko, atra mo posang ni, ni oso. Mo posa khe, BJP o. Hello. Posa. Ni hoi thai posa tini. Ki ho? Kokon. Ima lokon, lokon nam ta? Tuisor. Tuisor. Tuisor kon BJP mo develop atho na CPM na Congress na IPFT na Tipra Motha angka party mo bisi na sorkar mo ai nangko kon Tuisor kon develop wngtho nuki. Kairau, kairau terau na. Ato. Mo develop bisi atho. Kaikhu. Kaikhu nga to. Ato sorkar mo bisi develop atho. Tuisor khu nga to. Tuisor khu kon. Ni sorkar mo bisi develop atho. Atom bisi nana en, i sorkar bisi nana en. BJP sarkar kai ne. O, ji jot. Ji de ma. Ji de na kai. Adang ko te pheng kai nang kai ma. Kami borong kha? Ang de Noabari ni. Noabari o. Ha? Noabari o para. Noni para kwtal o Noabari o. Bo hapang nono hamkrai khlai ko BJP sorkar na Tipra Motha? BJP. BJP. Tam tam hamkrai khlai kha? Kwthwng rok ma bo, mairung phiri rok ma cha bo. Kwbangma se sabai baliya kha, nok rok bo ma o. Acha, nwng to BJP ni bana eba BJP ni ri, nini bokhorok khajak kwpalo, tangwi khajak. Hajak mani ba kha. Nwng o omo ni hamjak na, sorkar ni hamjak na, Omor Jamatia ni hamjak? Omor Jamatia no. Nwng Omor no nwng kwplai kha khe nwng tamo nini subida wngnai? Kwbangma subida. Tam tamo rwna bo gosi kani? Kwbangma se mai se tongo ba. Ma bai tongo. Abo bono kwplai kha hwnkhe nwng tei mannai. Asa khaio. Tam tam manjani tongo. Nok. Nok rok manai. Ma hasta nok bo. Nwng omo bokhorok khamani abo mang nang ya ble. Vote rwnai no. Election bokhorok. 12 tarik. 12 tarik o. Election bokhorok declare nai result. Bono le sigraliya. Abo saimanya. 17 tarik na? Khnai mankha na, tei khoroksa bai chwng kolam salainai phaidi. Yang phaidi. Tei omo paithak chwng swngwi nalisinai. Yang para, do. Para boro yongni. Ha? Para boro wngkha. Rayo. Rayo. Rayo kami o bo hapang no develop khlai ko, hamkrai khlai ko. BJP sarkar. Tamni bagwi? Chini mairung free, nok rwo, khithai rwo, hwnkhe tei gas rwo, hwnkhe tei jonosadharon ni bagwi rasta, nala, twi, kwrwi, jotono unnoto khaio chini BJP sorkar. Nwng ageni simi de je BJP hapang phaimani simi de nwng o BJP o tong na, age bo politics o nwng? Ang age CPM o 28 ni se ang BJP o phaio. 18 ni se. 18 ni se. 18 ni se BJP o phaio ang. Puila khe ang CPM ni, hwnkhe CPM sorkar mungsa rwya, mungsa parani unnoto khaiyani bagwi chwng oro BJP sorkar o 18 ni sing phailaha. Election bokhorok sai deman? Ha? Election bokhorok sai deman, election? 12 tarik. Declare bokhorok nai? Declare 16 tarik, 17 tarik de wngkha mo. Nwng kwbwi kwbwi no 12 tarik, 12 tarik election phaikha hwnkhe nwng kwbwi kwbwi no poto bubar nwng amo? Poto bubar rwnai. Oro rwnai. Yang. Amar Jamatia ji! Amar Jamatia ji! Ram Bono Jamatia ji! Tini norok boron simi norok lahar himba khailekha. Bujiliya. Boron simi norok lahar himba khailekha. Hai, himma phailekha ta. Boron simi norok lahar himba khainai. Lai himmi phailekha. Boron simi norok lahar himba khainai. Torpa Higher Secondary School ni simi. Torpa hai, borok mamai manjak kha norok ni BJP ni candidate Amar Jamatia mamai norok loge rikha. Borok ba kha norok. Borok motamuti prai 5 theke 5,500 moto wngnai. Chini oro borok sudu Bangla Mondol bisingni borok kaisa ni. Borok ni 5 theke 5,500 borok ni bwskang result tamo aro sudu somoi aro apekha. Jemon chwng kwplai wngnai joto no bijoy misil khai joto no ready wng tongo chwng tabok. Jaga de sakno aswk borok kwbangma. Jaga chaya wngnai, mo jaga chaya wngnai. Chaya khe borok bachar nai. Jaga hai road side o bachar nai, bachar jak nai side o bachar rok ta. Election bokhorok sai man? Election 12 tarik bwskang. Declare bokhorok nai? Declare 17 tarik rwnai. 17 tarik. 17 tarik o. Nwng kwbwi kwbwi no poto bubar ni mai, o poto bubar ni mai o nwng vote rwnai. Poto bubar. Joto no oro phani joto poto bubar o vote rwnai. Nwng ADC o? Belai kheno ADC naithokya wngwi tongo. Area o. Ayang bwskang dikhi bo. General ADC ni o tabuk tongmari phaikha khe. Je kwplai bono manna khe deba na. Nwng general area de sanamna muchung na, omo Tipra Motha ni bagwi. General to BJP. Hai deba. Tipra Motha bai khe to general thai magla. Hai deba. Na pai khe thangwi mannai, general thangwi mannai hai da. Omo bai jakok nang tamo reaction na muchung? Ei chwng to BJP to state o bo tongo. Age phano general no, central o bo BJP no, state o BJP no tai. ADC o bo chwng joto no jonogon borok no 5 bosor rogwi borok mungsa develop khai maliya, joto jonogon tabok buji pailakha, joto no chwng BJP o vote rwnai, general o chwng Omakha, BJP to general thangma. Haini bagwi je rwnai, chini dopha no, chini borok no dopha no je nainai, bono no chwng vote rwnai hai hwnwi joto no somai tangwi tabok nokha laijak. Mane BJP ni bo painai. Bwswk 17 tarik o sudu somoi o apekha se, sudu jora se naising tongo. Bijoy misil khai borok joto no ready tabok. Jaga phano painai bo to, je mani to kono proshno no kwrwi. Kami borok kha? Ha? Kami borok kha nini? Ani khe Noabari. Noabari ba? Killa Noabari ta. Ar jara tak phano gari saka o. Ha? Jaga phano painai. Sen thangkhe, BJP sen thangkhe, nwng kubuni party de barnai. Jemani to proshno se kwrwi. Emon jor se sen phano ang kono onyo party o thangya. Tani hwnba BJP matro, chini dophano swnamnai, chini dophano yok sama rwnai, ekmatro party BJP kaisa se. Hani bagwi joto jonogon tabuk bo simi BJP no asawi no. BJP no chwngno phiyoknai hai hwnwi joto no somai tangwi lama jak, BJP no kono proshno no khaiya. Hambai. Tabok phainai ADC chongmari phai tongo, thik 12 tarikni salmari o, o ADC no sabna rina muchung lukurokni khuktwi chwng srai srai borokni opinion tamo. Hello. Para bro. Jubo Morcha songno. Tam nui di, tam nui di. Noabari. Tabok election to saimano bole. Bo tarik o? 12. Declare? 17. 17 tarik, correct. Thik ase, tabok ADC tongmari phai tongo. O ADC nwng samno rina muchung? General na Tiprasa ni bagwi? Tiprasa ni bagwi to Tipra Motha. Ar general area swnamna muchung khe BJP sorkar paikha khe to general wngwi thangnai. Nwng samno support khlai, nwng samno yapharna muchung o ADC area no? BJP paikha hwnkhe general habwi mannai ADC o. Nini tamo opinion? Tamni sadi da? Nwng BJP se khaina bole support khaiya? BJP no support khaini ta. Hakhe de. Omor Jamatia no kwplai vote bai khai pairwnai. Bono pakai kha hwnkhe general wngwi thangjanai hai de ba. ADC. Abo to tamo sanai kubuni borok, phatarni borok habwi maya ADC o na. Abo paikha hwnkhe general area wng sanai. Hai de. Nwng se chajak? Chawi. Chajago. Roman script nango. Roman script no nangjak. Roman script no nangjak no. Joto nangjak, nini chwrai tongno bole? Tongo. Tongo. Khe tabuk nini chwrai to ulo in future o nangnai Roman script no nangjak nang le, khoroksa nwng buma wngwi chwraini bagwi ta. Chwrai khwrai rok bagwi tabuk upcoming next generation rokni bagwi abo Roman script no nangjak nang? Nango. Nangjago. Na? Nangjago. Kok kwrwi, chwng tei khoroksani o chwng thanglainai. Yang kaki borok kami phuru wngkha, sari kok sadi, ta lachidi. Ang misil phaina lachiya bwle, cha kok sana lachijago. Ang mung tongo Dehor Choliya. Amo kok le sana mala. Dehor Choliya, himwi bwle mano kok sai maya. Do, kakini kami phuru. Kami simi sadi. Para Kwtal. Para Kwtal o. Chini volunteer ADC chongmari bo tarikh o saldi man, bo salmari o. O program o phainai tabuk tei bukhuk songni thani ang. Bo salmari o election. Yang chair khali tongkho. Declare date. Chair khali o. Declare 18. Declare date, declare date. 18, 18. 18. 17, 18. 17, 18. Chair khali tongkha, belai. Tabuk BJP bai Tipra Motha choba wngwi tongo. ADC chongmari no tei, hai diba? Tabuk BJP kwplai wngkha hwnkhe general area wngwi thangnai. Bai, tabuk waisa wngkha. Chini BJP, chini BJP phano general wng thangya. Chini ADC bai ADC ni tongnai haphano chwng chini ADC o chini BJP sorkar phaimano hwnkhe chwng chini manthaino manai, je chwng naimano manai, chwng lama manai, chwng je nangmano no manai hi chwng asawi chini Omorjino kwplai bai khe vote rwwi pass khailainai hi uansuklaiwi chwng ta jotono phailaiwi. Aswk. Kwbangma thwngrwng bodol rok Roman script, Roman script chiriklaimani. Nwng khoroksa buma wngwi nwng bo nini bwsa wngkha na, obosoi joto buma bodol mano. Huk haba yakarwi, nukhung yakarwi, BJP, BJP ni himbotok rally o phailaijao, himlaijao, chiriklaijao, haikheba Bande Mataram hwnwi phiyaba. Abo kwbangma chiriklaima thwngrwng bodol rok Roman script, Roman script hwnwi. Phiyaba Motha simi no chiriklaimani khwnao, abo to ani kok ya. Chiriklaimani ma sao hai deba na? BJP no to chirikya. We need, tamo hinai, Roman script, chwng Roman script hwnwi kwbangma rwng siri tongnai rok bo chirigo. Tipra Motha ni wngwi bo kwbangma chiriklaio. BJP no to chirikya. Nwng bomai nwng Roman script nangjak. Nwng to vote khe BJP ni to hambai. Nangjago. Manai bono bo aste aste manai, tak maya kho bono manai. ADC area no general khatam hwnkhe lukurokni bagwi bwswk khe hamkrai wngnai. Chini lukurokni bagwi ba hamkrai ba. Chini omo hi sao, chini sir rok hi sao. Kwbang bai bo painai hinba asa khaibo. Chwng je nangmani bo manai hi asa. Chongmari to 12 tarik. Nwng BJP support khlaio. Nwng kwbwi kwbwi no. Nwng 12 tarik o nwng BJP, mane, boto bubar ni mai o nwng vote rwnai. Kaino. Belai khe hambai. Bono paisa sing sinai. Kolom jakhana. Abo khe chwng asugwi kok salai sinai chini kami borok wngkha. Kami kwtal. Kami para kwtal, kami kwtal. Para kwtal. Abo to ADC election phai tongo. Bo tarik o saiman? 12 tarik, 17 tarik. ADC area no general area samle sanai na Tipra Motha paikang to bro general area wngya nai bla. Bo sajak khagari. Ang to BJP no chajak. BJP bai khe to ADC general wngwi thangnai. Bo to wngya, wngya. Wngya de? Wngya. Wngya. Tamo khe wngya. Tamni chwng ADC no narwknai, ADC no narwknai hinwi chiriklaimani BJP ni slogan o. Obo khe tamo tatal de? Tamo ADC no narwknai mane ang bujiya, ADC to emni si chini tamo tei narwkna. Hai chini ADC ba. Je chini age je TUJS tongmani borok je khai kwlangmani TUJS o ADC area bono to kuno dino khai bo ba sini tong kha ADC ba. Nwng bo chwrai ni buphang kha, haida? Joto ni chwrai buphang ma. Sikla to youth sok to kom. Maximum khe mano. Ukulok bwskang, ukulok bwskang naikha hwnkhe buma botol tei bupha botol wngmano. Nini bo chwrai wngkhana obosoi. Nini chwrairokni bagwi tak rwngsrwrokni bagwi kwbangma single laimani. Tamni bagwi Roman script ni bagwi. Nwng le bomai, nwng support khlai Roman script no nang? Roman script to support no, kintu ekbar chawa nani belai manai hoi pai to maya. Tulu tulu agunai ta samung ba Roman script ba. Hothat khe to maya. Manai ta bo, mane je ADC sorkar pai khe manai ta. Mane sorkar pai khe je kuno sawang bo sathok ya deba. Hai uya khe to samaya. Manai ta bo. Ani kha kamung ta. Tabuk srai srai thai tei kunu lachiya kiriya oi Motha rok simi tangwi Greater Tipraland san, Motha rok simi tangwi Roman script san, BJP tangwi sanjakya. Tamo san, boroni tamo sanmung. Roman script to tak Motha phaimani ya bwle. Agini jug chini Roman script to joto sign phaio. Hingke joto je jara chini tribal to joto no hajago. Abo no media ro to Motha rok mang sanmani nugo. Motha to tak samle 21 si. Motha achaimani bwswk dwkha ba. Roman script chini borok samani bwswk dwkha bono sagra swkang. BJP bai no 18 simi phaimani sorkar. Tabuk se jora borok chirlaiya kho tamni bagwi. Chirina to tulu tulu sorkar tulu tulu ADC ni phaikhe tulu tulu wng thangnai ta. Tini kwrwi khwna kwrwi. Mana. Borok loge rwkhe se sorkar tongnai. Hani bangwi ang loge rwkhe se ang support khaikhe se sorkar bo kwplai wngnai. Ono ni mangpili tabuk lahar himbo to khaimani bachalaimani kok sirimani sirilaimani obai rok tisa khe se lukurok nuknai abai wngnai kok pirnai hai ba. Haino. Hey, norok sorkar no loge rwkhe se sorkar kwplai wngnai. Hai ba. Sorkar kwplai wngkhe se chini sam ma thai bo chwng manai ble. Hai sorkar kwrwi khe maya. 18 simi tabuk 2026 wngkha. Tamo tamo sankha norok? Norokni tamo tamo sanwi norok success wngkha? Samung to chini to saya si mai si tongkho, mairung. Tamo tamo man? Mairung free mankha. Abo to nukhungni bagwi si. Nukhungni bagwi. Abo to nini ani bohokni bagwi si. Jotoni bagwi no. Personal to personal to nije quality tongkhe personal to mane chakri na to nini quality tongkhe chakri na to mane. Ang qualification bagwi sai do. Degree qualification bagwi saya. Tabuk upcoming next generation youths rokni rwngsrwngnai tei rwngsrwngnai choroni bagwi chang sago. Borok to Roman script sano. Tamo sanai? Roman script ang bo support do. Kintu sorkar, ADC chini sorkar phaikhe Roman script to phainai bile, manai bile. ADC o norokni sorkar phaikha hwnkhe mannai. Mannai. Abo nini kok na sorkarni kok? Bo to jonosadharon joto nwng ang joto bai bono to ma sanai. Sorkar, sorkar to saya kho. Sorkar to saya kho. Abo nwng sa kho mo. Sama bai si manai bile, saya khe to maya. Khe tabuk joto bai ni ma sanai ta bono bo. Joto chiri lai sinai. Joto ma sri ni. Tabuk ADC o, tabuk ADC, tabuk ADC nirbachon no kok bai kang khe. Sanai. Sanai. Aboni kok, aboni kok sanai. Ui sanai. Saya bole. Bo to jeno sinung sanai ya ba. Ai dala pai swkang si manai wngnai hwnwi tong ya bile. Swkang samung wngbai bai si, wngha hima hwnna ya ba. Hai swkang si Greater Tipraland, bono Greater Tipraland khainai. Bangladesh no to kuno dino bini rajyo no to kha Greater Tipraland to maya. Tabo Roman script. No bini hai bini state no hai Greater Tipraland to phimiya. Acha jukti kok le ma phainai bile. Hai jukti chara to je kuno ka buya ya. Tabo nwng pass wngkhe Roman script san sanai. Tei tam tam sanai, tei tam tam sanai. Mane chini jate chini ADC elaka development khai di, jate chini subida osubida tongmani bono nai. Ek number point wngkha hwnkhe Roman script. Dui number. Mane tam tam sanai. Tei to tam pass khe to. Je chwrai, chini chwrai bo doctor tong khe jate samung manai jat, mane no chakri bakri wngnai jat, nai de tabuk 5 bosor kuno ADC chakri se rwlang maya borok. Hwnkhe tamo ya tisa sa. Mane chwng tongkhe tai sanai. Ya tisa tai tisa ya. Nang ya sanai tong. Dari 5 bosor borok hai se kuno tini borokno kuno kormo songsthan bebosta khai maya. Kisu so mane sub zonal officer oi phaimani se se omo wngwi se business rangma rang koto koti koti chalaikha. Oro hoite mane tabuk khe wngkhe chini sorkar bai khe chwng bono success khainai hai ta. Jora phai tongo, hai ta ba? Tini bai, hambai.